Borokno ia pernah rok hingga sini pastors rok. Borokno ia pernah hingga sini pastors rok. Sini volunteer rok yang mana ready kita budi. Lain tang nei. Dang sakotor baki sa gap klaino basa layana. Live dikon rok bisi bang thaya babus kang nis hariwo basa kecawana. Maka sini pastors rok borok no ya farnai. Jengah pro ya fakorot tong layana. Bus kang nismi. Hai kai bisi ketal nil logi jeng borokno mungsarimi ya hembo dairi kaisa kolam kongsa jeng borokno ya fari tongo hangkai borok semua thana tui dul nei rok ba borok khapang srang ma bai jeng mothani member rok khapang srang nai pai thago o chini ya farmung ya farmai man ya gulo borok bo stage kisa ninangri kelanggana sini stage buseng ninangri man jeng abono nailai engka sini resamung yang tiar khatona ni bagi yang koyana Jeman nai rokta nongkor bai gerak hudi sakawo notong di Taike boto de tongko sini dikon secretary live dikon to de tongko taike bo tongkai phai de tabung no jora kaham Engka sini resamung tiar khlai di borok tabuk sengno bisi ketal ni khas rang rumung borok serang renai jeng nai lene jeng joto pal ya pakorop lainai ya pakorop lainai tolak do resamung rede Sungayang kong nero pemusay mana logi wo. Say mama.
hambai bong mo samani che hanu ya pa khorma mang se bangsu sini tai khorsa khorne kisa karjak tongko sini circle president bo bahana khorsa motani dikon not uila tai sini circle cashier bot khokop jaga thajingo bot nai paikha takai circle women secretary tai circle youth secretary bor bahani yang